Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Naam, haray o suka mo suti ɗon ka mbodo ɗo ko maaketeeɗo Ba Alhasana. Ba Alhasana ko jibinande Mamon, e nder Mamon on kadi Timbo, e nder Timbo on kadi ka wi'etee ɗon Demuko. Haray o suka o fuɗɗori Allemagne, himo sakkitori France ɗo ɗen. Ko o woni ko hawra e mum ñande tenen 5 septembre 2023 e 1 heure du matin. Haray ko woni sabu on ko goɗɗo woni ko tufi mo laɓi. O faati bimbi nde ñande e mardi on, ñande 6 septembre 2023 ka hôpital gooto e région parisien on. Haray non, laamu ngun no jogii mo haa jooni, kono ɓe ƴettii mo, ɓe naɓi ka institut médico-légal. Donc, ittande ma hannde 11 septembre 2023, hiɗen tijji ka laamu ngun noddita en, ɓe jonnita en fure on. Haray non enen e ɓeynguure nden en humpondiri Afrique fii en walluɓe fure on waawa hewtoyde Afrique. No anndirɗon non haray mawɓe ɓen ton kadi ɓe weeɓinaa hay e huunde. Ko ɗum waɗi hiɗen torii jamaa men on fow nokku kala ka ɓe wontiri, ressortissant Moyen Guinée, Timbo, haa e préfectureji ɗin Fuuta fow, hiɗen torii sabi Alla yandi wallugol en haa heɓen 3000 euros, waawen nattude o musiɗɗo men, o belnoyee yeeso musidal makko ngal Guinée ton ɗen. Hiɗen torii Allah subhanahu wa taala yo Allah fewnu en yaafo mo, wattida mo yaafaaɓe. Haray numéro contacteteeɗo on ko o mo yiɗon ɗo, maaketeeɗo Ceerno Ali, ko numéro makko woni ley ɗo ɗen. Kala wonɗo e nder Europe on ɗo faalaaɗo cotisude, haray men yamirii mo yo noddu oo ɗoo suka, haray ko oo ɗoo halfinaa fii hendagol cotisation ji ɗin, si tawii na waɗa ɓen ka site. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.